Ndi matekwana kari mutirabirisa nyimero ya Mutsho ya matekwana anamusi. Huko uponera huna kona tseyo ya mvura inyenga katina matekwana namusi musichirabirisa pala penera shango ya bupatu bakatina hospitani za debura. Iyo mvura ikoferekezo nanga mimuya ini ya kubutsura nga buhari. Ahuna mvura ini kubikwa musichirabirisa bukobera peziha ila mimuya kaila ichikubonera hapo. Kari mutirabirisa machero hone litochalima nga chibombe ote. Musichirabirisa pala vunula kwa Zulu Natal ngakatuvua una makoro utibao ya doba hapu ya pera na pala vunula Eastern Cape. Musichirabirisa hapo na pala hayani aiwa ukubona chikangakatuvua una makore utibao. Kari mutitsibu zaba zurapo pala tibura hakapa uri aiwa kabala bade Mutsho no dawishko fisa bukuma ndi ula Mutsho unewadi anzerusia mataka achiko usha. Kari mutilimona rirabese zi temperature za matekwana na mosi. Rada tomanga vundu lashu langeno Gauteng nora kubikero hone Mutsho wabuti bukuma ngeno doroboni ya Johannesburg. Asina musichirabirisa pala Pretoria na hone aiwa temperature za buti bukuma. Vernachen Carltonville hone asina pala Springs rokobona Mutsho wabuti bukuma matekwana na mosi. Musirichisa haya ni vundo nila Limpopo na hone aiwa kurabera Mutsho wabuti bukuma matekwana ano samsi pala letaba zimbi na bila zi temperature ngoto angareza zidoguma pala ka 34. Musirichikona rikonya haya ni pala Thoyando Musina na pala Kiana hone ngakaduvua kamsuna makoro tiba peziha adobarangana musirichitaba peziha angakatipera mvura pala tsanini asina pala Polokwane. Musirichavundi la Mpumalanga hone na hone rikobona Mutsho wabuti bukuma unewa kubikwa matekwana ano rorabesa pala Mbombela Skukuza asina pala Mkhonto Emelo na pala Carolina na hone aiwa ndi Mutsho wabuti bukuma karimuti yavundo na KwaZulu Natal une na hone rikobona Mutsho wabuti bukuma matekwana anamusi na machero basongo hangwa ingakatipera musiricha pala Eastern Cape na hone ngakadivua una makore otibao yadoba hapu ya pera pala East London na pala Gqeberha. Musiricha pala Western Cape na hone rikobona Mutsho aiwa zi temperature zintabukuma basongo hangwa ndi pala rabona hone tsibuzo ya mufiso ukarura hobukuma. Musiricha nalo richa pala Debra Kapa na hone rabona mufiso ukarura hobukuma uchikubikwa ndikazo zi temperature za pala Uppington na pala Kurumani aiwa zintabukuma. Kimbali na hone aiwa zintabukuma zi temperature zash. Musiricha pala Free State rikobona Mutsho wabuti bukuma ukubikwa pala Welcome Bothaville asina na pala Bethlehem. Karimuti yavundo nila Northwest rero resori matekwana na Mutsho wimangandirate. Musichirabirisa pala Bloemhof rikobona Mutsho wabuti bukuma Volmastrat hone aiwa zi temperature zokonya zashika pala ka 30. Mahikeng zikorabiro zikonye zishike pala ka 32, Toscani 37, Freiburg 36, Taung hone aiwa ndi 35. Helino ndi komba kabe matekwana buti.